Saya ingin mengajak kita begini dulu. Engka aga-aga tanawa-nawai sebelum matinroki. Dan itu bagus. Afa yewi tate sesa makukuewe. Yena melo matinro ina laingngi mi tuli nawa-nawai. Koniro mompo maneng anu de nengka nifikkiriki ko elei, maneng kalau mani matinro nifikkiriki. Anu de nengka nirampe-rampe wettunna mulawenni lo mani matinro nairampe. Maka ada hal baik sebelum kita tidur, parellu tarenungkan. Aga yero? Nomoro siddi. Renungkangi. Selama engkaki ko leppangeng, engka moga tau madeceng gara-gara idi. Renungkan itu. Siattaunni engka ko leppangeng. Megani tu sissetta to. Pertanyaannya adalah, engka moga tau madeceng gara-gara idi selama kita ada di sini? Dettoga na selama ini mancaji racungngi. Tillele mappassasa-sasa, mappaluttu-lettu ada salah. Kami tutu to yero. Ina dena tennang mita to massilessurengnge siama ama aja di carana nafassara-sarangi to massilessurengnge. Aja di carana bara nonnoi dalle'na tauwe. Tengka totu tau tugasnya begitu. Maka saya mau bilang, renungkan ini sebelum kita tidur. Engka moga tau madeceng gara-gara idi selama ada di sini. Terus terang upodaki, Bu, Bapak, ye nengka tau tuoi laginna dega rampai, lebbi-lebbi ko mati. Ye nengka tau tuoi laginna dega sengai, lebbi-lebbi ko mati. Tapi kalau ada orang selama dia hidup, dicari kalau tidak ada, senang orang kalau dia ada, maka orang itu sampai habis tubuhnya di bawah tanah, pasti tidak pernah habis irampe kepada rupa tau. Coba. Makanya saya biasa bilang, aja ji na to mabangka. Di. Petuah Bugis, cahaya iman di hati. Setiap pesan menyinari langkah hidup ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa qad qala Allahu subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Maju ki. Ya. Wa qad qala Allahu subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Innal ladzina kafaru sawa'un 'alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Wa qala aidan, al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Sadaqallahul azim wa ballaga rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala zalika minasy syahidina wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sininna tomatoa malebbikku, silessureng malebbikku, teristimewa idi maneng sininna keluargana almarhumah, paddimonrinna iya maneng, teristimewa kepada anak-anaknya. Yang terhormat Bapak pemerintah setempat, tokoh agama, tokoh pendidik, tokoh masyarakat, ibu-ibu majelis taklim, Pak Imam, ufakalebbi manekki, ufakaraja manekki. Mudah-mudahan addeppungetta iye wenniwe, addeppungeng mabbarakka. Mancaji fattawe, fabbura ri sisina tau masara. Doa kita semua, mudah-mudahan almarhumah diterima di sisi Allah. Insya Allah beliau penghuni surga, insya Allah. Alhamdulillah, tentu iyaro idi to mateppe'e, agi-agi ifigau, agi-agi ijama, aja natofaja simata mappasanre ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba keberhasilan yang kita rasakan sampai hari ini, tennia tu nasaba atanrengeng sikolata. Tennia to ajagongetta, tetapi itu semua karena Allah yang mudahkan. Sifa kemene nacacca Puang Allah Ta'ala, tau yang ke mandalkan alena. Siapapun itu, yang nandalkan alena tau, nacacca ladde tu Puang Allah Ta'ala itu sifat. Termasuk ada orang yang merasa dirinya ingin kaya terus. Sampai-sampai sembarang ni nafodangi tau. Naseng kafang alena lo pajabat teru. Nafakariawa maneng ni tau. Saya bilang begini, iya keadaannya makkukkue, Bu, marommo sehat ki kuele isteru ite koromi. Bolai dikku kanja, nalefa mi api nacappu. Otoi dikku kessing, marommo lennye paringerranna sufiri e natabbali oto kanja. Dan itu gampang bagi Allah ingin mencabut nikmat itu. Iyanatu idi tolinoe, yekko nakennaki faccoba, aga ibaca ko nakennaki faccoba? Innalillah. Yekko melo fabbicara hakikat, standar mi teppai ko makkokio. Nasaba aga to fale ibaca ko tania innalillah. Tapi narekko engka tau makamnya tinggi, imannya sudah tinggi, ko nakenna faccoba makkeda, "Alhamdulillah." Bukan karena dia syukur dengan musibah itu, tapi selalu dia mengatakan, "Nafoji ma tu Puang Allah Ta'ala naujika. Melo mi tu penre darajakku Puang Allah Ta'ala nacobaka." Termasuk ko nakennaki nyameng, agi fau, alhamdulillah, itu normal sekali. Yang terbaik, ikku fabbicara hakikat, dega cokka aja ko kadiki, innalillah. Supaya isadari, maka semuanya akan kembali kepada Allah. Begitu banyak di antara kita lupa gara-gara nikmat. Takkalupa gara-gara nyameng. Iya wettunna mafaddi sisenna sogi i, siruntuki ko fasa, ya, halo anggota, nasariolomi. Dena to sianggota makkukue. Iya wettunna rakyat biasa gana anggotana, lah sisenna mancaji pajaba, nallupaiki. Orang banyak khilaf gara-gara nikmat. Mega takkalupa gara-gara nyameng. Makanya, salah satu yang membuat kita tidak terlalu terlena dengan nikmat adalah kematian. Jadi, ko tojokka ri to matengnge, sadari aleta. Sehebat apapun kita, semuanya akan menghadapi hal seperti ini. Apa itu? Kematian. Salawa enrengnge pappassalama ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Nabi, iya engkewe imuliaka ko Puang Allah Ta'ala nassabari sifatna. Ampena. Alena pissengekki lamunna teppe'e. Alena pafahangiki sakkana enrengnge luanna fappijeppu'e. Issa pasilengengngi ja'e decengnge itu karena Nabi yang mengajarkan kita. Termasuk assarangeng nyawa siba tubu. Insya Allah, yakko yulleme maccinrolai salompena Nabitta, pasti ifineddingi nyamanna amatengnge. Bapak Ibu, tomatoakku iya maneng, Pada kesempatan ini, to melo ranna-ranna i cedde, bahas i cedde berkaitan dengan kematian. Saya rasa idi to Pinrangnge termasuk ki tau maupe maneng. Karena setiap kali ada orang meninggal itu ada nasihat. Tadi dari Pinrang Kota ke sini kayaknya ada takziah di pinggir jalan juga tadi. Ini menandakan parelluki simata matike persoalan kehidupan. Karena nasihat yang paling tinggi itu kematian. Jadi ko makkeda tauwe, Bu, nasihat aga kaminang matanre, de naga cotanre tu amateng. Na iyatona wita maderri, yekko nonno to matengnge, nonnomi makkaloppo curita. Tapi alhamdulillah, de to nappakoro tau ekko ino. Nanonno acara dia, makkaloppo curita. Ibu-ibu, siapa aja tuli mabbici, aga madi tuli yabbicikeng. Bapak-bapak, pura sigalu, traktor, fasa, dan seterusnya. Ibahas maneng. Padahal anjuran Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, yekko tonnonno ri to matengnge, kita pergi ke situ belajar. Minimal isadari ale. Makkeda iro pole ko to mate. Makko manekki ro. Kacimi idokkorekki. Aga yaseng kaci, Bapak Ibu? Iyaro yasengnge kaci, makkeda bahasa Ugina, pakeang matuna. Onro tunana yasengnge kaci, degaga tau tulo pake. Padahal wettunna tuo iya yang bersangkutan, waju soli aga de napake. Dan itu pelajaran. Jadi wettunna tuo tauwe, nafoji melli waju soli. Nafoji pake aga-aga makessing. Dan nasihatnya adalah, ikko pole amatengengnge, mau tidak mau, salama sellengngi tauwe, maka kalian dibungkus kain kafan. Kain yang tidak ada harganya, tidak ada orang hidup yang mau memakainya. Dan kita pakai itu. Itu nasihatnya. Pak, marommo to engka tau ko masoli-soli wajunna, nabangga kalada wajunna. Ekko nitani wajunna te masempo-sempo, piri je nasadega cosoli wajukku kue. Aja mo tasombong. Kenapa? Karena akhir kita nanti semuanya dibungkus kain kafan. Yang kedua nasihatnya adalah, iyaro ko mate tauwe, Bapak Ibu, okkoniro monro irita makkeda iye to matewe termasuk orang beruntung dan tidak. Aga maksudna? Iye nengka tau mate, setiap kali yang datang menceritakan kebaikannya, assaleng engka te takkappo degaga nabahas sangadinna decenna, akessingenna, berarti ini orang dalam keberuntungan. Apa de tu na yamanna na tau matewe, Pak, irampe decenna. Bahkan mohon maaf, engka tau mate, marennu mi te mate. Aja nairita. Ya. Aja nairita. Aga maksudna, apa wettunna tuo, degaga newa maneng te massasa. Newa maneng te mappangewang. Sehingga narekko engka tau mappakkue, Bapak Ibu, ditakutkan jangan sampai ketika dia meninggal, tidak ada orang yang mau menyebut namanya. Nomor dua, aga tanranna irita tau mafoe ko fole matena, maka kita lihat sanak keluarganya, anak dan cucu-cucunya. Maga modelena, dia selalu menghadirkan Allah dalam hidupnya. Nafafahangi alena makkeda, tomatoakku tenniana wai mata natajeng. Tomatoakku tenniana terri natajeng. Tapi yang dia tunggu adalah Al-Quran serta akhlak mulia dari anak-anaknya. Pak, terus terang, Bapak Ibu, maromo ofo, maromo mofa engka tau mate, degaga nisseng anakna, temmangajini, temmassempajang. Terri sah, tapi mappakotommiro. Terri hanya sebatas menangis. Padahal yang ditunggu orang tua bukan tangisanmu. Yang ditunggu orang tua bukan penyesalanmu, tapi yang ditunggu orang tua pertama doanya anaknya. Yang kedua, bagaimana perilaku agamanya anaknya nanti, de' toga nassasa-sasa ko mate tomatoanna. De' toga nasisala-sala ko de'ni gaga tomatoanna. Maka mati dalam keadaan keberuntungan. Pertama, yassifafaui akessingenna, yassirampe-rampai akanjakenna. Yang kedua, dia meninggalkan anak keluarga yang taat dan baik akhlaknya. Itu mati dalam keberuntungan. Terus terang, Bapak Ibu, sare-are tau mate pura unonnori, saya pelajari betul. Engka mettu tu tau mate, marua metto tau, mega tau. Mappamula hari meninggalnya sampai malam takziahnya itu ramai terus orang. Oh, ternyata orang baik. Bahkan maaf Ibu, pura ka jokka mattakziah lima lice tau. Belaku pole Sengkang, ero jo aja no tapungki kamponna. Lima lice tau. Megangi te kota ena tauwe. Aga ko mapake. Ternyata Bapak Ibu ini menjadi contoh. Makkada, yena to tuo nengka passengereng, yena to tuo na to makessing, maka bukan hanya keluarga yang sedih, tapi orang yang mengenal kita akan merasakan kesedihan itu. Coba, ko melo iranna-ranna amatengenna beliau, termasuk amatengeng makanja. Baru beberapa hari dari tanah suci, dia berpulang ke rahmatullah. Aga ijama ko tana mapaccingnge? Ibadah. Aga ijama karo? Deceng. Sitongeng-tongenna. Magi naisuroki passukku ibadata koro? Pakessingi hajjitta, pakessingi ibadata, magi naisuroki? Ye tauwe ko pole tana mapaccingnge, dia kembali laksana anak yang baru lahir dari perut ibunya. Bersih, mapaccing. Neyekia, dena yamanenna to polewe mapaccing nalesu. Afa engka mato lesu wita, lesumi mala kebanggaan. Defa nateppa kampongnge, mumpo manenni sifa aslinna. Ifoda biasa wettunna mammanasi, aja mappitangi aura'e, ingerangi aura'e, na de gaga yappitasi. Defa nalettu bolana, fita manenni foni-foni, fita manenni ellongnge, fita manenni faling-falingnge, padahal wettunna melo jokka Arafah, idokko alalewe, namo ajewe idokko to, limai idokko maneng. Coba. Makanya beliau wafat dalam keadaan mulia. Menre tana mapaccingnge, sebenarnya ifappitotori sibawa ambo anana, neke ketentuan Puang Allah Ta'ala lain dari yang diinginkan manusia. Bapaknya meninggal, suaminya meninggal sebelum berangkat, digantikan oleh anaknya. Ternyata setelah kembali dari sana, giliran ibu Hajjah Silah yang meninggal dunia. Apakah ini keinginan beliau? Bukan. Alena gappuai lo tania. Neyekia makkotoi hera ketentuanna. Maka Bapak Ibu, mati bukan itu yang jadi persoalan. Tapi yang menjadi persoalan adalah bekal kita setelah mati. Saya, alhamdulillah, tahun ini juga berangkat. Nafappetotori ka Puang Allah Ta'ala membimbing jamaah plusnya ada di Sengkang, namanya PT Darmawan. Bawa jamaah di situ sekitar 193 jamaah. Di situ jamaah selalu diingatkan, ingerangngi, meloki haji ko Puangnge, tania ko fadatta rupa tau. Meloki haji ko Puangnge, tania ko fadatta rupa tau. Rogitta fole kampong dikko bela itajeng mattau-taungeng. Nakkomi ifappada-pada matoi kampongnge ibadae sibakkoro. Itu selalu diingatkan. Kembali membawa predikat haji mabrur. Aga ciri-cirina haji mabrur? Nomor siddi, itu haji mabrur e tuli najagai ibadana. Narawa ibadana. Assala tama wettu sempajang, najamai magatti, itu haji mabrur. Itu haji mabrur. Yakko jokke bottingnge natama wettu sempajang, mause ko de nassempajang, itu haji mabrur. Timunna makessing ko engka nafau, itu haji mabrur. Itu gare te wattuna ihram. Coba lihat yang pernah haji di sini, coba lihat ketika kita ihram, dena sembarang nafau timu. De to melo mabballe, de to melo tune-tune tauwe, de to melo hina-hina tauwe. Dan ternyata itu yang mau kita bawa pulang. Jadi haji mabrur najagai ibadahna. Nomor dua, haji mabrur najagai akhlakna, auratna. Haji mabrur najagaiwi bicaranna, werekkadanna. Aja lalo ni rita ko to jokka bottingnge. Tame wettu sempajang sibu mappafi Pung Aji. Dena wedding fasijama sempajangnge na fasijama, dena je na fasijama, mappasijammu mani. Nah, apa sibuk ni ko botting. Nallufai manani fangajana pambimbing. Loni lesu tampil mappitanni ulawenna, loni lesu tampil mappitanni foni-fonina. Sehingga Bapak Ibu, takutnya kita mengandalkan diri di hadapan Allah. Ita gare biasa idi. Maga pappenedita kongka tau. Wettunna defa nale nakkattaie makanja ko idi, sisenna nale nakkattaie takkalufa, maga pappenedita ko mappakoi. Nah, begitulah bahasa sederhananya orang yang ditakdirkan haji, tapi dia tidak menjaga hajinya dengan baik. Wettunna je sebelum muale tu hajimu tu mupapole tu haji, ne je lebbi menre mammanasi makanja, mabbenni ko hotel transit matunru, jokka Mina rapa, semuanya, semuanya, semuanya. La sangan sisenna furani nafapole manenna, la haula malanggar si najama maneng si anu dena si cocoki agama. Makanya Bapak Ibu, ini pertama yang mau kita sampaikan. Puang, almarhumah Ibu Hajjah Sila, tatarima hajjinna, Puang. Terima hajinya. Kenapa? Al hajjul mabruru laisa lahu jazaun ilal jannah. Maka dia Nabitta, naiya haji ditarimai, de gaga balasanna sangadinna surugana Puang Allah Ta'ala. Haji yang mabrur, tidak ada yang balas itu kelak haji mabrurnya seseorang kecuali Allah balas dia dengan surga. Coba iritai paddimonrinna almarhumah. Sekilas ko itangngai soleh-soleha semua. Fagama. Dan semuanya memang orang yang mati dalam keadaan disenangi oleh Allah, engka mitu amalanna makanja. Na iyatu amatengeng makessingnge berasal dari akhlak yang baik. Ikko melo ko mate makessing, pakanjaki sipamu, melo ko mate makanja, pakanjaki gau'mu. De mulle mate makanja ko tuli sala kedoki. Ndak bisa. Dan kita lihat bagaimana meninggalnya almarhumah. Subhanallah. Engka keluargana pangaji. Anakna soleha, masole. Bicenne maufu ifetu anakna. Nah, tapi sekarang sisa empat. Luar biasa ro batena didi anakna ri agamae. Paggure pole ri decengnge. Sehingga Bapak Ibu hadirin yang saya hormati, inilah keberuntungan hakikinya orang tua. Bukan karena banyaknya hartanya anaknya, bukan karena luasnya sawahnya anaknya, tapi anak e fassempajang, anak e fangaji, dena sellekka parru massilessureng. Di situlah beruntungnya seorang orang tua memiliki anak. Bapak Ibu yang terhormat, selanjutnya saya ingin mengajak kita begini dulu. Engka aga-aga tanawa-nawai sebelum matinroki. Dan itu bagus. Afa yewi tate sesa makukuewe, yena melo matinro ina laingngi mi tuli nawa-nawai. Koniro mompo maneng anu de nengka nifikkiriki ko elei, maneng kalau mani matinro nifikkiriki. Anu de nengka nirampe-rampe wettunna mula wenni lo mani matinro nairampe. Maka ada hal baik sebelum kita tidur, parellu tarenungkan. Aga yero? Nomoro siddi. Renungkangi. Salama engkaki ko leppangeng, engka moga tau madeceng gara-gara idi. Renungkan itu. Siattaunni engka ko leppangeng. Megani tu sissetta to. Pertanyaannya adalah, engka moga tau madeceng gara-gara idi selama kita ada di sini? Dettoga nasalamai ini mancaji racungngi. Tillele mappassasa-sasa, mappaluttu-lettu ada salah. Kami tutu tau ero. Ina dena tennang mita to massilessurengnge siama-ama, agi-agi carana nafassara-sarangi to massilessurengnge. Agi-agi carana bara nonnoi dalle'na tauwe. Tengka totu tau tugasnya begitu. Maka saya mau bilang, renungkan ini sebelum kita tidur. Engka moga tau madeceng gara-gara idi selama ada di sini. Terus terang uhodaki, Bu, Bapak, ye nengka tau tuoi laginna dega rampai, lebbi-lebbi ko mati. Ye nengka tau tuoi laginna dega sengai, lebbi-lebbi ko mati. Tapi kalau ada orang selama dia hidup, dicari kalau tidak ada, senang orang kalau dia ada, maka orang itu sampai habis tubuhnya di bawah tanah, pasti tidak pernah habis irampe ko padanna rupa tau. Coba. Makanya saya biasa bilang, aja ji na to mabangka. Di. Na dessa tu nale gagatta tauwe ko to cawa cabberu. Betul. De tu na taddenna ulawengnge ku ihargai tauwe. Engka to wita tau nappi tellu gerang ulaweng Dubainna. Namo ellonna makeddo to giling. Jangan. Ko engka pangka, akessiki ko tauwe. Na dessa tappa nonno pangka ku ihargai tauwe. Itu renungkan itu. Aja na tuli rutettu mi renungkan makkeda, wah, tega sika wala melli lahan kosong, apa mega mo di lobang. Katutu tu ina melo matinro inu tuli tanah mi nasappa, tesi monro melli tanah. Tesi monro melli perumahan, tega si, ero terru, ero terru, tega si monro mengusaha, usaha, usaha, usaha terus, sehingga dia lupa sibuk dengan usahanya. Ternyata dia tidak menginginkan dirinya dibahas terbaik oleh manusia. Ifoji mana saja itu lino, neki aja lalo tuli lino, patoka lino, terru lino, terru. Bahaya ladde je tu ko nafuataki lino. Tu bahaya sekali. Ipangajari matu ko decengi naseng alemu namurusu itu ko nafuataki lino. Bangi matu te ko masigi mantang-mantang maja fabbangi naseng, dega lo masigi mana kaje fabbang mappakoro. Itu ko nafuate te lino. Banyak. Makanya sebelum kita tidur, renungkan itu. Agi renungkan. Selama engka ka ko Leppangeng, selama engka ka ko Pinrang, engka moga to madeceng gara-gara iya. Nomor dua, aga perlu direnungkan? Kira-kira melo isadari ale. Aga, Bapak Ibu yang saya hormati, jadi aga perlu irenungkan sebelum kita tidur? Pertama, renungkan iyaro makkeda, engka moga tau madeceng gara-gara idi. Nomor dua, yang perlu juga kita renungkan sebelum tidur adalah taitai aleta sampai hari ini. Cammingi aleta sampai hari ini. Kira-kira ko tappa yale nyawata ko subuh, nale Fuang Allah Ta'ala taro-tarona ko subuh, sudah siapkah diri ini dengan akhlak begini menghadap Allah? Ya. Jadi pertama, engka moga decetta tasedding. Nomor dua, sudah layakkah diri ini menghadap Allah ketika sebentar subuh kita kembali ke rahmatullah? Itu renungan itu. Jadi aja tuli mita aleta lo malampe sunge. Aja tuli mita aleta mawatang. Iya nengka deceng tapigau, iya nengka deceng tajama, akkadeki deceng paccappureng ku amana. Aja ni jama bawang. Termasuk nasihat juga, aja ni banggaka ko engka deceng pura pau. Pura jama. Engka to tu to iyana to siruntu tappa tahajudna nabahas. Samanna alena ba mattahajud. Itu siruntu. Samanna nabangga kala de ru ibadana, namuji tau na jama mato demi nappa pau. Jangan banggakan itu. Bahkan syaitan itu, Bapak Ibu, kalau dia tidak mampu menggodamu dengan keburukan, maka dia menggodamu dengan kebanggaan ibadah. Itu hati-hati. Asetta engka assibicarangenna Fuang Allah Ta'ala siba Iblis. Makkeda gara-gara ana eppona Adam Puang wessu pole suruga. Tennapodo Puang nassabari assurekku pole suruga, palampengekka umurukku lettu kama lino, nomoro dua loka goda ana eppona Adam. Makkeda Fuang Allah Ta'ala, goda dari depan, goda dari belakang, goda dari kiri, goda dari kanan. Tapi dia mulai goda dari atas dan di bawah. Agaro dari atas, hamba Allah yang selalu memohon petunjuk mello doang esso wenni. Agaro pole bawah, hamba Allah yang selalu bersujud memohon perlindungan kepada Allah. Utanaiki jolo. Pura maneng matokki anak-anak to, puraki anak-anak to. Namo iya pura mato anak-anak. Onnangi joro bunga engkaku nasa katena anak-anak. Sawi anak-anak paddawa. Saya mau begini. Tinggal raga wettutta anak-anak, wettutta beccu. Iro wettutta beccu. Marommo maceki ko engka manu anritta di. Boy caita ko engka manu anritta. Idi anri aga macai tokki ko engka manu kakata, wettutta biccu. La sisenna maloppo manengngi. Engka maneng na sikolana, maccani sappa dalle, newani kakana makkara-kara. Pada alena nasi anri-anri, manengka. Nasaba wettunna anak-anak asetta makkeda tomatoe, itu nanae malaika. To, itu nanae malaika. Aga maknana? Wajar seorang anak dia sayang kakaknya karena dia bersama malaikat. Dia sayang sama adiknya, dia bersama malaikat. Tapi sisenna pada manenni, pada macca manenni, sappa dui, heba manenni naseng alena, dan seterusnya. Mabbicini setangnge supaya nafassara-saraki massilessureng. Akko to tu wettutta biasa anak-anak. Idi'mi lo messangi bapak. Bapakku ini, oh, bapakku. Jangan ada ambil bapak, marah ka tu itu wettutta anak-anak. Ah, jangan ada ambil mama, mamaku ini. Lah, sisenna maloppo manenni, dena galo tungkai bapak. Dena galo tungkai. Sebenarnya Bapak Ibu, kita salah itu karena syaitan. Kita melanggar itu karena syaitan. Utanaiki jolo. Icuritai jana tauwe, makessing atau maja? Magi pale najamai tauwe. Degaga masangi makanja ku icuritai jana tauwe. Yale gaganna tauwe, makessing atau maja? Degaga masangi makanja, tapi magi na mega tau poji mala gaganna tauwe. Di situlah syaitan berhasil menghasut kita sehingga dia tidak tenang anak cucu Adam berbuat baik. Makanya tegi-tegi monro mega deceng, okko to tu berusaha setangnge tama maddusa. Yo. Contoh, itegere egana masigi. Marommo tu agaji, agaji ijama ko masigi e. Akhirat mi koro. Agi jama ko masigi, deceng sempajang. Na marommo irita iyaro mana kaji mappange wate ko masigi. Padahal akhirat ijama koro magi. Nasaba setangnge de na tennang. De na manyameng naseddi ko anak eppona cucunya Adam melakukan kebaikan. Maka musuhmu bukan tetanggamu, musuhmu bukan saudaramu, musuhmu bukan teman sekantormu, tapi musuh yang nyata bagimu adalah syaitan. Makanya makkeda ayat e, "Ya ayyuhalladzina amanu zkurullaha dzikran katsira." Sininna tau mateppe'e pamegai paringngerammu ku Puang. Maaf. Ye nengka kaka peddiri anrinna, anri peddiri kakana, tanai gare aga jawabanna. Lennye paringngerakku. Magi mupeddiri anrimu, lennye paringngerakku. Magi muewai kakamu, lennye paringngerakku. De iyami to na to tassala ko lennye paringngerangnge. Makanya itu ko macai i tauwe, wah, ko ditu monro puncana, macalla mana to lalena. Palennye paringngerangnge ko to wettue. Maka orang yang dalam keadaan marah, bersihkan dia, sucikan dia, suruh majjenne. Niga to macai, niga kamma nengka facceccere kue, de to ka facceccere kue. Suro matinulu-tinulu majjenne. Kamma niga namisseng ka facceccereng, niga namissengi. Ya. Itu mohon maaf, ye nengka to maromo facceccereng, itu ciri-ciri, ye fa najjenne kole massempajang, Pak. Itu ciri-ciri itu. Ye nengka to cedde-cedde, anu dena wedding isussai na masussa, anu dena wedding maranaka na masussa, itu tau ciri-ciri, ye fa najjenne kole massempajang. Degaga jenne na risseng massempajang. Karena marah itu tidak bisa hadir ada ketika ada wudu dalam diri kita. Coba. De to gaga macai onna wettunna macai mai, de to gaga. Alhamdulillah. Aja to macai, jangan to macai. Ya, alhamdulillah. Hadirin yang saya hormati. Nah, agapi parellu usampaikan makkukue Bapak Ibu. Sekarang ini kita berada di tahun baru Islam kita. Jadi mohon maaf, iye cok lu meloka palempu cedde iye. Afa mega mopa ri pallawangetta masengngi uleng Muharram, uleng maja. Aga nakajadiang kira-kira? Narekko uleng Muharram, uleng malebbi, Na makkeda ke uleng maja, na iyaro iti mati. Mohon maaf ini. Agana kira-kira melo yappangolokko Puang Allah Ta'ala, na iyaro Muharram arbaatun hurum, uleng makessing, uleng malebbi, sisenna idi engka yengkalinga, yasengngi maja, na iyahoro iti mate, yasengngi maja uleng Muharram, magani ku makkoi. Melo ka pallempuraki cedde i. Supaya makessingngi, mafaccingngi ro ateka e, aja naenrekiki bicara-bicara lele ya de tapahang. Maaf ya, pertama, marommo idi te sesa mappasicocok-cocok di luar dari jangkauan ilmu. Magi naseng na maja Muharram, apa engka haramna? Wah, wah, wah. Engka naseng haramna Muharram. Jadi harangi naseng, makanya makurang tau mangacara ko Muharrangi. Engka naseng haramna. Oh ya, ke, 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 ke. Melo Lo toki malengi battua tanah haram apa koro? Na tanah haram asanna ero. Aja tuli mappasicocok-cocok. Sekarang utanaiki, taddampengka, taddampengka. Melo to. Sederhana toh, contohnya toh, logikanya toh, loki gaya kaya tau jaidi. Ca memang ni, mappakutu tuleng, ca to yakkeda maja. Nggak bisa. Ini pernah terjadi, Pak. Mohon maaf. Ini pernah terjadi. Aja no teppuki kampungna, tapi ada. Ada dulu tempat, napodang metto Pak Imang. Kede Pak Imang, aja lalo mappenguppureng Iqra. Mohon maaf ini. Naccaladde ya penguppureng Iqra. Aga alasanna, kerra pa kampungnge. Aga missengngi Iqra pa kampung, Iqra ya penguppureng. Nasaba nasengngi Iqra kerra. Kerra amani pa kampung. Ini bahaya ini, Pak. Mana kamu papa kora-korangi? Nacai ya penguppureng Wailung. Magi nasappa walung. Iwalung maneng ammaki naseng seddi kampung. Namo tennia Wailung ipappanguppureng, iwalung maneng toki matu. Ko naratte wettunna. Dan ini jangan sampai hadir dalam benak kita. Yafala ulenna tauwe, nappa de tisseng uletta. Tahun barunna tauwe iperingati, nappa tahun barunna alena de nissengngi. Ini rawan ini. Wah, ko akhir tahun i mattunu bale to. Narayaka to tahun barunna tauwe, nappa tahun barunna alena de nissengngi. Uleng malebbi ulenna, napa kareba, nasani maja ulenna. Ini yang harus kita perbaiki sebelum kita meninggal dunia. Aja lalo. Kato iyaro nasa ustaz, engka je fa, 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 fasero, fatafi, fatanda. Aga gunana ero ustaz? Itu sennu-sennurenna torioloe. Iyatu torioloe, Pak, de namacca mabbicara. Ko mappangajai gau napake. Kedo napake. Sennu-sennureng asenna. Fassero, aga katana fassero, tennapodui sero dalle e. Fattanda, aga gunana fattanda e? Melo yabbiang maja e, yale makessing e. Sennu-sennureng, yuhibbu tafaul, napoji Nabitta tafaul, sennu-sennureng, nacacca femmali, tasyaum, nacacca Nabitta femmali, femmali. Cuma yasengnge sennu-sennureng faddoangeng ri gau e. Aga yaseng faddoangeng ri gau e? To melli fassero, aga katana, isero i dalle e. Neyekia, aja na to melli fassero, nappa ti matinro, aga lo musero. Betul? Iko carana longka dalle ko ti matinro, dalle aga lo musero. Melli fattanda, gunana fattanda, yabbiang maja, yala makessingnge. Na dikko ke jitu, nennai namu tani urusanmu murusu to. Aga gunana fattanda, ko mappakkoi. Jadi maknanya adalah apa yang kau beli, mappassagena asenna. Yang terpenting di situ puasa, Asyura dan Tasu'a. Itu yang terpenting di situ. Buka puasa tau aga napake bubur tujuh rupa. Maneng ka bubur tujuh rupa, mana tania jalangkote. Mana tania ketari mandi. Ternyata hari itu dikatakan hari sedekah. Yero bubu e tassibammi te yaleng, aga senna 1 liter saja itu yaleng tau e, aga senna je ero. Berre pulu mega ladde ni nakenna. Masempo na maroa, itu bubur tujuh rupa. Akkattana, Tania to jumlana bubu e farellu, aganna fale farellu, assiama-amakengnge. Namo de namalunra anrewe, yekko makessingngi assiddi-siddi, okkoni tutti malunra atuo-tuongeng. Itu kan sering terjadi. Namo maga kessinna kapurungnge, ko cileta mi de namanyameng yanre. Tapi ko to sibawa maneng, hai, namo paccukka mi naduro bale manyameng to yanre kapurungnge. Apa yang membuat enak bukan kapurungnya, tapi kebersamaannya. Itulah yang mau kita ambil di tahun baru Islam. To melo tingkatkan assiddi-siddingnge, to mapparenta sibawa to ifarenta, rakyat pada rakyat siama-ama mattuju kampong. Magi nafarellu yero? Nasaba de nulle nonno fammasena Puangnge ri kampongnge, yekko idi fakkampongnge, de na to siamase-mase. Itu ndak bisa. Makanya ini penting. Loki lele ri pammasena Puang Allah Ta'ala, sudah siapkah dengan diri seperti ini? Sudah siapkah? Rogiki yekko 20 taung labe'e, ye matoro sifa'e makkukue, rogiki ama. Ittana na 20 tahun yang lalu, ye matoro ampeta makkukue. Yasengngi facceccereki tonriolo, facceccerepi ya taung. Yaseng masekkeki wenni, masekkepi ya taung. Rogiki ko timappakkumiro. Manengka, nomoro siddi, dena tattamba umuru'e secara hakikat, lahiranna tattamba, tapi secara lahir hakikatnya berkurang jatah hidup kita. Dega tasedding tarogi. Yekko irisseng umuru'e takkurang, na dosai tuli tattamba, de tarogi tasedding. Irisseng ale tuli takkurang yero umuru'e, tapi dosai tuli tattamba. Coba bayangkan itu. Yang kedua, maladde'i nawa-nawai ko kurangi dui'e, tapi de nengka nawai ko kurangi nyawae. Nappase'e. De nengka nawai ko takkurangi sunge'e. Esso-esso takkurang sunge'e, de nengka nawa-nawai. Tapi yekko gaga takkurang, tassiminggu na nawa-nawai. Padahal umurnya setiap hari berkurang, dia tidak pernah renungkan, Bapak Ibu. Maka ini musibah yang terjadi, tapi kita tidak sadari. Makanya lesuka memang, terutama anakna almarhumah. Apa yang saya mau bilang? Anda sampai di titik ini, itu karena ada orang hebat yang mendoakan kita, orang tua kita. Orang tua kita. Terus terang, Bapak Ibu, tarasaka je tu maga wettutta mimana. Wih, Allahu Akbar. Di? Maga rasana wettunna te mimana, dega nyameng. Pak Devo wissengngi feddina, Pak Devo nengka mimana. Intinya degaga nyameng ko manakeng. Dega nyameng. Pokokna asal engka makkeda manyameng mimana, apparessa-paressaki. Dega, mappammula normal lettu isesa, de jega nyameng. Sewali aje ko fottanangnge, sewali ko kuburue. Pertaruhkan nyawa. Bahkan wanita yang meninggal ketika dia dalam keadaan melahirkan itu syahid. Onro tanrena darajatna ero. Aga maksudna bicara? Anda berada di titik ini, tidak sedikit air mata yang keluar. Dari mana air mata itu? Dari hati, dari jiwa dan perasaannya ibu selama ini mendoakan kalian. Tasengammani alena Fung Haji Sila, almarhum, almarhumah. Wettunna engka ko tana Makkah, pasti tuli anakna nello doangeng. Pasti anakna. Dan tidak ada orang tua sampai hari ini yang senang dengan kesengsaraan anaknya. Tidak ada. Assaleng engka noloi anakna, alena jolo mpawai, alena jolo rasakan. Bahkan degaga ketinjak-tinjak, kepau-pau kenanna-nanna kecuali orang tua. Makanya biasa ya wappalettukeng, aja lalo nakko anggotata molliki, namo de nrulle kedo tokki. Sisenna matu amma'na mapparelluangngi, namo naulle makkeda to de naulle. Ketua anak-anak mappakoro. Bahkan mohon maaf, saya mohon maaf. Aga carana mappideceng ko tomatoe ko deni gaga? Itu ko tuo tomatoe we, iri semua makkeda, oh, mappakko carana. De nawedding to maggerra-gerra, de nawedding sakkarufi fodangi ko tuo tomatoe ko iri semua jangka. Tapi ko mateni tomatoe, aga carana mappideceng? Nomoro siddi. Tennia bang alena upodang, mui di upodatto, iyaro deni ga tomatoanna. Nomoro siddi, yekko puraki massempajang, ello doangengngi tomatoatta. Aja lalo tasalaiwi onro sempajatta sebelum ello doangengngi tomatoatta. Kutanaiki jolo. Iyaro idi tomatoe kega mega, paddongengnge ri ana'e atau melo doang aleta sendiri. Paddongengnge untuk anak atau melo doang aleta sendiri. Orang tua pasti mengatakan, megangi paddongekku ustaz untuk anakku daripada melo doang aleku. Messuka makkareo ustaz, aga je usappa kasi, cukup iyaro wanrewe, cukup iyaro wabbajajue, cukup iyaro kasi ufake tudang. Iyatona ro wanyameng-nyamengi. Na degaga fassabarenna ustaz, welli galung, welli dare, welli aga, ciaka ki fandang enteng anakku ustaz. Pasti begitu semua orang tua. Naliwa ladde rejji ko nafandang enteng kita, Pak. Narasaka ladde tomatoe ki fandang enteng, we. Olo iya'na nangga reme tauwe, aja muangga reme anakku. Ina tu mebbu banting tulang esso wenni tomatoe. Siang malam milla lekke'na mappallaung. Defa nafita matanna essoe kasi moto ni massempajang subuh nappa jokka. Kalamanna de naite anakna jolo jokka nappa desi nasiruntu nalisu. Itu orang tua. Sisenna matu mello doassi, tennia alena nello doangeng. Siapa yang dia doakan? Anak-anaknya semua. Bahkan nallufai mello doangeng alena. Malleppe'i tauwe matu, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nalliang waju baru anakna, kalamanna alena mabbaju sempo. Waju jek-jek ipake. Itu orang tua, Pak. Maka ko furaki massempajang, aga maksudna ye gagae? Yekko to mappoji ko to matoatta, assempajaki di anakna. Sempajaki. Ekko to pura massempajang, aja tasalaiwi onrong sempajangnge sebelum ello doangengngi tomatoatta. Bapak Ibu, saya punya anak, ero anakku macoe, kani ko pondok e. Ya, parellu ki fallempureng apa tasengnga matonga ka kallolo. Pa mega wita sibici, engka de tanya toga je kallolo faccara mae. Alhamdulillah ada anak saya yang sulung di pondok sudah mau naik kelas 2. Saya ingat ketika dia mau disunat dulu, waktu nali sunat. Ero anak monri makkuke sunna laser napake, dega peddina. Natanaika indo anakku, anakna matuakku ero wettue. Eda, magi tacawa? Cocok ni to? Mapa de tacawa pale? Lucu-lucu. Ya, saya ingat itu. Makkeda indo anakku ero wettue. Tabe pung loi sunna wijai. Makkeda bandi tasunna ni. Bayangkan, alena li sunna, iya'na turuni pusa. Orang tua begitu. Ujian PNS si anakna, alena tu mause. Ujiannya anakna, alena tu mause. Pokokna de gaga ini tomatoa. Sunna laser toparo. Di mana nafada sunna na kapang alena biasa, apa alena mana biasa. Asli na mana sunna biasa. Ya. Aja na tette di bu urus aburane. Ada maknana. Orang tua begitu semua. Degaga narasakan tomatoe, ye kokka narasakan anaknya, maka dia terlebih dahulu merasakan. Makanya ada beberapa orang tidak bisa dibohongi. Pertama, istri itu tidak bisa dibohongi. Yang kedua, ibu tidak bisa dibohongi. Jadi kongka burane, nafoji belle benena, na berhasil moho makkukue. Cami tu masussa ibu na de na. Manissa beneta tu. Ibu pun demikian. Depa na malasa anakna, engka memang ni mompo, jadi rasa lolo, rahim. Itu baku connect dengan dirinya. Lo masemmeng anakku ko Jupandang, lo makelu anakku ko Sengkang, terri anakku ko Barru, engka peddiri anakku. Dia tahu itu. Dia tahu. Maka anak yang baik, ketika dia selesai sholat, yekko pura massempajang, de nasalai onro sempajanna, sebelum maddufesu ku sujjadanna, mapparafekengngi millau doangengngi tomatoanna, "Eh, Puang, ketu tomatoakku kasi. Ketu tomatoakku." Nomor dua, aga kewajibatta di tomatoe ko mate ni anak, aga di kewajibatta anak e ko mate tomatoe. Nomor dua, iko nakenna-kennaki dalle, assidekka-sidekkakengngi tomatoe. Ya, mohon maaf ya. Aja lalo yassekkekengngi tomatoe. Na dessa nakenna assekkekengngi wettunna tuo. Ih, kurussu mange. De nengka nassekkekeki kalamanna mattulili inrenna, nabalu galunna, napakatanniang agaganna demi anak-anaknya, passikola anakku, fattuntu anakku. Aja muassekkekengngi tomatoe. Engka to wita tau mabessa ladde ko tau lengngi nappa masekke ko indo ambo'na. Bahkan maaf, Sekelas Hajar Aswad saja, Hajar Aswad yang ada di Makkah itu, di Ka'bah itu, lebih malebbi indo'ta tabau daripada Hajar Aswad. Itu mulianya ibu itu. Mulianya orang tua itu. Naegana tau sipejja-pejja lo mabbau koro. Siaga ongkoso'na menre koro. Menre makkukewe aftur, menre biayana umre makkukewe. Kisaran 40 juta ke atas orang naik ke tanah suci. Musappa suruga mabelae, pessu ongkoso 50 juta, nengka suruga ku bola de nengka muita indo ambo. Itu pun maaf, menreki kero, maderri dega soroseng, apa yala kebanggaan mi haji. Yala kebanggaan mi umroh. Ada ibumu, ada bapakmu di rumah yang jauh luar biasa mendoakanmu. Tapi engkau sibuk dengan surga yang jauh, tapi ada surga di rumahmu kau tidak pernah lihat. Siapa? Ibu dan bapakmu. Tuh. Sekarang, aga nafale melo yappitang? Iyanaro sedekah-sedekkang. Temonro masigi tau ko, temonro masigi. Isi. Engka tokoro, engka tokoro, mega masigi. Magi tecaccata ikkero. Siaki massilessureng, fetuki, aruaki, aseraki. Na mega mua malia pulsa data na iyatu. Mega mua malia rencong. Magi je. Siaki massilessureng, aseraki, seppulo mo sebbu siddi tau silessureng, asera pulona sebbu siulake, tau anuna bapakku kasi, sumbangakku untuk bapakku, sera mo pulona sebbu. Koloki makanja-kanja, fagenne 1 juta. Tassera tuta 50 sebbu siddi tau. Na de namu bangkerro ko tamatoi mupakanjaki. De murogi. Tapi nyatanya banyak di antara kita nangke-angke mofa tomatoan. Saya mohon maaf Ibu Bapak, mohon maaf, de namarigo podaki. Bicenni wedding yelli-yelli tomatoae. Namo 1 miliar tomatoakku welli to, yang penting wedding itu. Saya masih kecil meninggal bapakku kasihan. Uccu mopa. Namate tomatoakku burane. Bicenni wedding yelli-yelli 1 miliar, namo 1 miliar welli to. Yang penting fale sungka tomatoakku. Tapi de gaga. Maka kita yang masih hidup orang tuanya, magi mucang marangi. Apa melo kutu metu malangi na de gaga. Magi mucang palengnya gaga. Sidakkaiwi. Minimal ko de gaga wisseng wedding molangi, jagaiwi perasaanna bara de na tersinggung. Jagaiwi paringkalinganna bara manyameng pappeneddinna. La haula wala quwwata illa billah. Makanya anaknya almarhumah ini, itu tadi saya pesankan. Kongka dalle-dalle ta sidekka-sidekkangeng tomatoae kasi. Sidekka-sidekkangeng. Malam ini pun sedekah. Itu kegiatan takziah itu sedekah itu. Aga yanrewe makkuke kafa sidekka. Tana fodo tame ke wattanna tauwe, nafake pigau deceng, naruntu appala tomatoakku. Itu kan sedekah. Sumanga pa ko to mateng. Nengka anakta maringerrang. Apa tanya ko so cedde i. Tanya biaya cedde. Ekko anak-anak de gaga fahanna, Pak. Emi tu nafo tengngabu. Ko tau de gaga fahanna tengngabu, ayya tengngabu. Bukan me ko makkeda 10 juta nasa Muhammad tengngabu, siammu dalakeng. Tau de gaga fahanna i. Aga ko makkeda tomatoa fale sungga mana ka we susu sitettiku aga lu makka majarang. Fale sungka roja siwenni ko aga lu makka majarang. Tidak bisa. Maka seorang anak yang baik, maaf, ko makessingi ko tomatoanna siddi anana, pasti ko engka to anakna matu itu, makessing to anakna ko alena. Itu bawa ya wala prinsip. Makanja ka ko tomatoakku, nasaba engka to anakku. Magi, ko makanja ka ko tomatoakku, pasti makanja to anakku matu ri aleku. Ye nengka manittu, makessing ko matuanna. Oh manittu, engkalingai mani. Oh manittu, kalingai. Pak biasa to bitang ka manittu na caccalada matuanna. Kato manittu ero na caccalada matuanna. Engkani ibu-ibu biasa maddapperi kana ustaz, tanniami tu idi mole matuakku. Ka magi memang nasa namo mak lampir cau to ko matuakku nole. Ka ongka metto pole matua sala kedo to. Jaji de to tu nawedding salah kamana manittu engka to matua macigau. Ya, iyamiro manittunna cantik e na sayang. Ero kasi manittunna macommo e masabbung e na caccalada. La haula wala quwwata illa billah. Aja lalo na, aja lalo. Aja na gara-gara waramparang tafasilellengengi anakta. De tu ga anak lo mafeddi. De gaga anak manittu lo kasiasi, he, mamadai bate makkareso sowenni mappallongi banting tulang siang malam. Aja lalo mufasibanding-banding anakta. Mage, yakkitaureng matu ko matoaki, iyero isayang ladai de najampangiki. Betul? Iya tu mega, icacca ladde e rawaki ko to malasa. Alena bissai temeta, alena rawaki. Makanya jangan pernah banding-bandingkan anak kita. Bapak Ibu yang saya hormati, meloni sijang macceramaka. Saya cuma mau bilang begini, Bapak Ibu. Pertama, iyero yasengnge amatengeng tongeng. Ya. Tongeng. Aja lalo tangga enteng. Yekko koki lino maferri, engka mo cappa'na. Yekko koki lino manrasa-rasa, engka mo batasna. Tapi yekko koki ahera mapperri-ferri, de gaga cappuna ferri. Ressa si ressa-ressana. Yang kedua, yekko koki lino maferri, wedding moki nabantu tauwe. Wedding moki natulung tauwe. Tapi koki ahera maferri, de gaga yaseng. Urusi alemu nafsi-nafsi. Aga maknana bicaraku? Tabe. Lino, Bapak Ibu, onrong kareso. Aga maknana? Duang rupa yakkaresoi makkukue. Nomoro siddi, akkaresoiwi linota, afa lino yonroi. Terus terang, ye keadaangnge makkukuewe, maromo yefa nahargaiki tikongka naita. Yefa nafakalebbiki tikongka maka. Akkaresoki, akkaresoki. Yang penting jangan banding-bandingkan kalau ingin memuliakan orang. Pappada-pada manengngi tau. Cuma itu sering terjadi sekarang. Ye tonga faje nateriki tikongka naita mata. Ye tonga panewaki ada kongka agaga. Maka saya ingatkan, akkaresoki, appalauki, sarekkuammengngi makessingngi akkalinoatta. Aga modala'na kareso linoe? Dua. Nomoro siddi, sininna tau tuoe manyawa maneng, tapi dena yamanna manyawae macca tuo. Aga maksudna? Ye nengka tau punnai nyawa, jana tai tuli nasappa. Salanna mete tuli nasappa, manyawa mitu tai dini settu. Tapi ye nengka tau mappunnai nyawa, nafikkiriki decenna tauwe, berarti manyawa tuo toi. Ye nengka tau punnai nyawa nafikkiriki decenna tauwe, nasapparengngi laleng kesuksesanna tauwe, berarti macca tuo, macca to manyawa itu tauwe. Nomoro dua, mega ammana sissetta wettutta tuo, tapi de tasisseng aleta tamate. Ini harus kita renungkan. Mega sissenna wettunna tuo, tapi de nasisseng alena namate. Aga maksudna? Utaneki jolo, Ibu. Iyaro ko maggau salaki, engkaga mappangaja pole laleng makkeda nusala ujama? Engkaga? Engkaga mappangaja iyaro? Engka. Yang kedua, ko mega deceng tajama, maga tasedding? Maga pappenedding ko mega deceng? Enak. Pertama, yekko mega deceng ijama, manyameng isedding. Yang kedua, ko toppi go atassalang, engka mapparingerang. Aga maknana? Ye nengka deceng ijama, ye nengka tuli mapparingerang, berarti sissakki tu ko aleta. Sissa laloki ro nappa mate. Tegana yaseng? Yulle pasilengengngi jae siba decengnge, ifahang hakta siba tania hakta. Aja na yurusu ko tania urusatta. Oke? Aman. Itu mega mancaji lasa makkuke, fa namu tania urusanna lo to naurusu. Namo lakkaina te macommo, alena to mause. Namo benena te madoko, alena to masemmeng. Tega nasa lakkainna sengaro, nasala commo'na. Tega benena saro la dokona. Nafanrasana ro benena, aga missengi den kanappau. Ya, coba. Jaji ko de nasisseng alena yero tauwe ri alena, iyana tu ampai mega tau anu sala najama. Nafahanni anu majana jama magi de nasisseng. Ita kare ko to maggau makalalengnge, engka tu aja je mujama yatu jama-jamangnge, anu sala yatu. Sissakki ero. Sissakki. Makanya Bapak Ibu itu tadi saya ingatkan, modala akhirat. Aga maknana? Modala lino nangnge, afa engkaki ko lino akkaresoki. Nomoro dua, lo yakkareso akhirat e. Magani yakkareso akhirat e, nafa to melo jokka koro. Di? Yakkaresoi linota, nasaba lino yonroi. Yakkaresoi akhiratta, afa to melo jokka koro. Ibu, aja tacoba-coba jokka Juppandang ko dega duita. Nappatta marakko lettu. Aga maksudna? Sedangkan kampotta ko dega modala manrasaki. Apalagi ko kubburu, iyana dega modala kubburu muti aja mucoba-coba. Nabalender ko malaika ko riawa. Nah, toh? Aga maksudna bicaraku iye? Sebenarnya itu ko to massempajang, modala akhirat itu. Itu ko to makessing timu-timu, modala kuburu itu. Makanya makkeda to riolo, aja nasaleki aga. Pertama, aja nasaleki tonangan malessi, paringerang. Tuli maringerraki. Yang kedua, aja nasaleki lampu teppedde, tau e ko Puang Allah Ta'ala. Nomoro tellu, aja nasaleki buju temmetti, faddissengeng. Nomoro eppa, aja nasaleki boko temmawari, amala madeceng. Bapak Ibu, mungkin cukup sekian takziah kita. Hakikatnya kematian itu hal yang pasti. Ya, wedding ammani lesuki matu bolata, tanawa-nawai aleta, tafikkiriki aleta, selama ini aga ijama, yekko deceng pale tingkatkanni, akkuragaki, sarekkoammengngi nacappuri manekki deceng, insya Allah. Dan apabila itu keburukan, saya mau sadari diri secepat mungkin. Apa tette tu tasessa aleta. Sedangkan deceng ijama isessa alewe. Mana kasi kobiro, apalagi narekko jatu li ijama. Itu tadi saya ingatkan, ye nengka deceng tajama, aja tabanggakangi decetta. Makkeda tu rioloe, hussuammu di linromu makkadaro tu de musoroseng. Aga nero, tau simata banggakangi decenna. Itu saya ingatkan kepada kita, yekko makanjai sempajangnge, ifasisumpungi kanja'na sempajangnge siba ampewe. Apa itu ko makessingi ibadae, ampewe mapannessa. Ampewe mapannessa. Aja lalo nairita, mabbusa timoi massikkiri, tapi mappareppe to arona teko to mannenna. Pangka to tu tau wae dene fasakna-sakna ko mannenna, deh, tabakka roi kongko napa. Nah, ko iritai, itu saya bilang kemarin, saya biasa sampaikan makkadaka, yekko bacami tandalka ko to massempajang, yekko 50 ki taung masekke, 50 taung umurutta masekke, memangni umuru 15 taung, lettuki 90 na taung massempajang, masekke terruki. Yekko bacana mi yattuangi, makanya la sempajang ka faringerrang. Maknana faringerrangi nasa to panritae, yekko maccano pasilengi ijae decengi, maringerrano to senna. Meskipun di luar salat, seperti itu. Makanya kaya sejenne telluka. Aya sejenne telluka, sininna yekko igessa maneng yero ri watakkaleta, ifasisumpungi mannia pigau deceng. De tu nigessa balli mai. Tanna fodo e pua limakku anu makanja tuli nagessa. Itu asa jenne telluka. Majjenne mattalimommoki anu makanja nafoti mui. Majjuru mataki makkuto, wefu kasi tanna fodo iya matakku, bissero mata anu makanja tuli naita. Pa iya matai bahaya, nafaham maneng kekuranganna tai, nappa denisa kekuranganna alena. Nah, ibissa doccile, apa maderri doccile anu salami nafoji. Yekko dandu namo siaga tana mellato matanna. Tapi ko carama nappa 15 menit cakkarudduni. Ke doccile. Nangka je wito na tuli cakkaruddu ke demi melo jello taunna. Anu panrasaku pole sengka di kubela lettu mak mito cakkaruddu. Itu gessa maneng ero. Itu ko to majjenne aja to mappari-pari. Kata wito to majjenne mappari-pari, bahkan mabbahas galung, magani galungnge naseng. Purana go masak, aga je makanja racun mak. Aja na majjenne camme bawang. La haula wala quwata. Itu biasa jenne telluka. Engka to tu yaseng aga dua temmassara. Agi ro dua temmassara, de nengka to massara sibawa Puang Allah Taala. Yaseng cukuki mabela temu goreng, macawe temu bici. Na macawe ladde Puang ri alemu, idi mi maderri mabela ku Puang Allah Taala. Aga tellu temmalaiseng, kedo, gau, sibawa ati. Iman huwa tasdiq bil qalbi wa iqrar bil lisani wa amalu bil arkan. Nattekengi lina, napattongengi ati, napegau lanro ale. Sisumpu pero tellu, na yasani tellu temmalaiseng. Iya nengka to makkada mateppakka, na de na mateppa atina, tania to mateppa asenna. Harus sisumpu siba kedo. Siba gau. Insya Allah engka pasti matu wettu ni sambungi. Tana podo to pada sehat-sehat, to pada majjappa maneng. Insya Allah almarhumah husnul khatimah, insya Allah. Amin. Tana podo anakna, anakna ya maneng, appona keluarga besarna, siama amaki, siharga-hargaiki, silessureng, tarasakan itu. Maga ko degaga tomatoa, weh, liwa rejji ko degaga tomatoa. Makanya degaga wedding siama ame massifa pada tomatoa, sangadinna idi massilessureng. Tega kakata kaminang macua, mana kakak kita yang tertua? Mana? Mana kakaknya yang tertua? Ale. Alena tu fassule tomatoa, di? Alena fassule tomatoa. Weh, liwa rejji ko degaga tomatoa silessureng. Alena fassabagi tomatoa, idi anrinna ya maneng, engkalingaki ada. Ya, satu dua kata waktu orang tua hidup, pasti engka nasihatna untuk idi. Tapi semua pasti orang tua sama nasihatnya ke anaknya. Aja lalo nak mallupai anrimu, appideceng ko kakamu. Siang ama ko massilessu. Itu siang malam itu dinasihati kita. Jadi itu saya ingatkan, wedding ammani buat orang tua kita bangga di sana. Weh, anakku kasi, detto gaga tungkai, detto ka gaga rawa si masing-masing matui monri. Makanya maaf nah, maaf, maaf ya. Kamana kasi engka waramparang nasalengaki cedde tomatoa, fakessingi bagena. Hah? Fakessingi ahli warista. Aja kasi sala-sala gara-gara mana. Nah, aja melo dampakka, de tu gato nadecengi mana. Eh? Nigi-nigi to macecce ko mana, ita toni atau tungenna, de nulle madecengi tu. Maparingerranga, kamma nengka, fa biasa toje tu engka macecce taccedde. Engka mangoa, tanya si silessurengnge, Benena si, benena si anrie, lakkaina kakae. Pak biasa tu je tu Ifa iti maccucu, Ifa. Mappakotoro Ifa ko Balanda, Balanda mi waseng. De to napa? Ti maccucu, mana keje cedde mitawamu neko macua. Mana keje neko rawa emak biasa, mana ke, mana ke, aja, aja, aja. Aja, anu, mohon maaf ya. Makasih tu ko tetti pusetta ya nyameng-nyameng. Makanja ko perjuangatta inikmati. Yang jelasnya jangan lihat jumlahnya, tapi di dalamnya ada keberkahan. Itu yang mendatangkan kemuliaan. Ilo doaki, ilo doaki, ilo doaki. Insya Allah napitaiki deceng Puang Allah Ta'ala. Alabbireng lino, alabbireng akhirat. Mari kita tutup dengan pembacaan doa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma gfir laha warhamha wa afiha wa'fu anha. E Puang, taterima decenna almarhumah Puang. Tafaliccu-liccungi amala'na Puang, taddampengi wetassalanna. E Puang, tafancajingenni beliau lise suruga. Sibawa maneng to mateppe'e, sibawa maneng to furiota. E Puang, tafasiama-amai ana'na iya maneng. Tennapodo siharga-hargaiwi wija-wijanna iya maneng. E Puang, tennapodo wai susu yang kettama ri ana'na iya maneng, mancaji saba nassabari tuli sisappai massilessureng. Tuli sinennengiwi massilessureng. Sijaga-jagaiwi massilessureng. E Puang, engkaki maye makkai lima mapaccinna atatta makkukkue. Tafanonno alebbirengnge ri wanue Puang. To mapparenta sibawa to farenta. Tomatoa fadanna tomatoa. Ana fadanna ana. Tennapodo simata siharga-hargaiwi ri decengnge Puang. Idi miki sompa Puang, idi tomi onri marillau. Alengngi assagenakeng sininna to leppangengnge Puang. Alengngi abbarakkakeng dalle sininna to leppangengnge Puang. E Puang, sukseskangngi sininna jama-jamanna. Anrengngi alengngi asagenangeng barakkuammengngi natulungngi agamata Puang renni onrong. E Puang, tafalesungengnga silessurekku iya mabbokoe. Tafasadarkangnga silessurekku iya mabele mofa ri decengnge. Degaga mappatabbale sangadinna idi Puang. Anrengnge e Puang, tafannannungekka atikku iya engkae namattette ri decengnge. Aja tafakabiling-pilingka Puang. Aja nenrekika afujingeng riale. Aja nenrekika abangkakeng asombongeng. Iya weddingnge pasapuri falekka dega usuro sekku ahera. E Puang, pancajingeng manekka anakku anak mattuju. Sukses. Anrengnge e Puang, pole ammi mate-mateku baja sangadie. Utitipkangngi anakku ku idi. Pole ammani limbakku ri maje baja sangadie. Utitipkangngi anakku ku idi. Ero iya Puang siagami kasi fakkulleakku mattungka. Defa nacau ifattungkata Puang lao ri sininna atatta. La haula wala quwwata illa billah. Degaga elo ulleku Puang, elo ulleta maneng. Barakkaki ka atuo-tuongekku Puang, palampeka ka sunge nendo ambokku. Pajjappangekka tomatoakku. Anrengngi tomatoakku limbangi ri majeng. Tatarimangekka decenna, paliccu-liccungekka amala'na. Makkutoparo lakkaikku, indo anakku, alengngi ajjappangeng adisi-disingeng. Insya Allah, ko ka lino sibawa, mamagi-magi tafasibawa tokka matu ri surgata, Puang. Rabbana atina fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina azabannar. Sallallahu alaihi walhamdulillahi rabbil alamin. Taddampengekka maraja, ka manengka bicaraku tassala. Billahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan setiap ceramah hati pun terasa tenang.